Ripengrang, Assamode, Assam government, an·ching Christianrang jekon Christmas ine maniengachim, iako manina gita on·jaenga. Chong·motan iako manianio chuttirangko on·jawa, je sorkario kam ka·giparangna ine mingbana. Na·simang social media-o saniba saniba post ka·e viral ka·arangkode nikenggenok. Aro uasan ong·ja, Muslimrangni manienggipa Eid, iako maniani saloba chuttiko on·jawa, ia maiba sorkario kamko ka·gipa manderangna mo. Chong·motan jeko agangenchim ong·ode Assam state-o chuttirangko on·jawa, ia Eid-ko maniani somoio aro Christmas-ko maniani somoio. Chong·motko agangenchim ong·ode ian Christmas aro Eid-rangko manianiko beng·ani ba dontongatani aro manina man·jawa ingipa miksonganiba ong·enga ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin na·simangara ia kattarangkora ong·e nikama nikja ba bebe ra·ama ra·ja. Uni gimin ia kattarangde ong·jane, tol·gipa kattarangsan ong·aia, fake-sa ong·aia iade, ningbana. Ua beben manderang social media Changsatai rimchaksoa gitalgipa video-na. Je manderang angni channel-ona gital ong·e re·baengachim channel-ko subscribe ka·e all dake donangbo. Aro jedakode gital gital angni video watanirang. Da·ororo Assamni video-rangko bang·a manderangan upload ka·tokenga, content creator dakgiparang mo, bisongrang bang·a manderangan ong·a ong·ja dakerang agananirangko niksona gita man·enga. Ka·sarangni ka·rimska ripengrang, na·simangko anga ia video-ni through mol·molatna gita namnikbeenga. Mainoba bang·batani video-rangko niksona gita man·enga. Ong·gija dake agananirangko knasona gita man·enga. Indiba chinga Assamo dongenggiparang da·alon dakgiparangko niksogija aganenga, Christmas-ko manina man·jawana, bang·a chuttinirangko on·jawana, nike A·chik manderangko bang·a sinjetanirangko on·genna ingipa video-rangko niksona gita man·enga. Indiba nike ong·jani ka·sara ripengrang, maina tol·e video-rangko viral ka·enga. Maina tol·e tol·emang video-rangko indake tarienga ka·sara ripengrang. Da·o dipete chinga Assamo dongenggiparang tom·tom name chingni A·chik skarangan gimikan name tom·tome dongtokenga mo. Da·ororo nok pe·enggiparang non-tribal-rangko pe·enga. Na·simangba gimikan nika, non-tribal-rangko rikalenga, a·rikalenga. Iarangkode ong·anggimin sal somairangoba re·anggimin 2025 bilsiobani rikaniko dakangaha aro da·oba 2026 bilsioba da·oba July, June jani skanggipa antionin rikna gita a·bachengenokna aro dam 12-ko ia Goalpara area-o bisong select ka·e donmanaha mo. Inditan Assamo mia manderang, non-tribal manderang bang·a, na·songba niksoe nikeming ma·sia. Uni gimino chingni da·o ong·enggipa mama Himanta Biswa Sarma, mo mande ra·na krabegipa, biade andakgipa manderangko, Bangladeshi manderangko donjawa ine agangiminan dongaha. Aro da·alo changsa dae biaan government-ko rikna gita man·taiengaha. An·tangni biapo asongtaina gita man·aha. Da·aloba ia kamrangko dontonggijan kamko ka·anggen ingipa skangan agangimin donga. Da·alona kingkingba, da·ona kingkingba bia ia kamrangko ka·angenga. Aro da·alo chingni area-o ong·enggipa MLA-ba bilongen rake kamko ka·na gita an·tangko kangkare kae ku·rachake ra·anirangko an·ching niksona gita man·rongenga mo. Uni gimino bisong pilakan mili nangrime da·alo ian dakgipa kamrangko ka·na gita agangimin kattarangko na·simangba knae ma·sie ra·angpachina. Indiba tol·e video-ko viral ka·pajachina, na·simang sakantio an·chingni A·chik ripengskarangko mol·molaniko dakata. Mainanobani chingaba basakode jajrengani kenanirang, video-rangko niksoemingna kenchamsoerang dongna nanga ga·aka. Uni gimino ian dakgipa video-rangko skanggipa tale ra·chengbo, talani ja·manosa video-rangko tari nape ba tariate na·simang upload ka·pachina sakantikon mol·molata. Aro na·simang ia angni video-o ra·nabatgipa video-rangko nie uie ma·sie ra·ang. Bangladeshi মিয়াৰ ওপৰতো উচ্ছেদ চলিব। আমি কৈছিলোঁ যোৱাবাৰ 1.5 লাখ, এইবাৰ 5 লাখ। 5 লাখ বিঘা মাটিত অসমত আমি উচ্ছেদ কৰিম। চবতে সোমাব, য'ত যি আছে চব। বাংলাদেশী মিয়াৰ পলিটিকেলি যোৱাবাৰ মই হাত আৰু ভৰি ভাঙিলোঁ, এইবাৰ পলিটিকেলি সিহঁতৰ মেৰুদণ্ডডাল ভাঙি দিম, যাতে কেতিয়াও আৰু অসমীয়া মানুহৰ ওপৰত কথা ক'ব নোৱাৰে। গোৱালপাৰাত কেইবাটাও লোকেশ্যন আইডেণ্টিফাই কৰি থোৱা আছে। সেই লোকেশ্যনকেইটা মই এতিয়া নামকেইটা নকওঁ। 12টামান লোকেশ্যন আইডেণ্টিফাই কৰি থোৱা আছে, য'ত উচ্ছেদ চলিব। কৃষ্ণাইৰ, পাইকান, ভালুকডুবি, গোৱালপাৰাৰ চহৰৰ মাটিয়া চাৰ্কল, এইবিলাক বিভিন্ন অঞ্চলত জেগা আইডেণ্টিফাই কৰি থোৱা আছে। চৰকাৰ নতুন গঠন হোৱাৰ পিছত এই জেগাবিলাকত পৰ্যায়ক্ৰমে উচ্ছেদ হ'বই। গতিকে সেইমতে সকলোৱে নিজকে মানসিকভাৱে প্ৰস্তুত কৰি ল'লে। যে বৰ্তমান সময়ত গোৱালপাৰা জিলাৰ এটা চৰ্চিত বিষয় হৈছে উচ্ছেদ। গৃহমন্ত্ৰী আজি কৈ গ'ল যে উচ্ছেদ হ'বই। তেওঁলোকে কি ক'ব? মুখ্যমন্ত্ৰী, আমাৰতো ঘোষণা পত্ৰত দিয়া আছে, নিৰ্বাচনী ইস্তাহাৰত। অহা 5 বছৰত 5 লাখ বিঘা বেদখলমুক্ত কৰিব মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে। ৰাজ্যৰ মুখ্যমন্ত্ৰী এজন এইটো কৈ দিয়াৰ পিছত, and he is a man of his word, তেখেতে সেইটো কৰিবই। আৰু গোৱালপাৰা জিলাৰ যিখিনি আমাৰ মূল মানুহখিনিৰ সুৰক্ষাৰ কাৰণে এইটো প্ৰয়োজনো আছে। আৰু উচ্ছেদ যেতিয়া গৃহমন্ত্ৰী নিজে আহি কৈ গৈছে যে উচ্ছেদ হ'ব, অনুপ্ৰৱেশকাৰীসকলক চিনাক্তকৰণ কৰা হ'ব, তে কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী কোৱাৰ পিছত আমাৰতো আৰু কৰিব লগা একো নাথাকে। কিন্তু হয়, গোৱালপাৰা, আপুনি যিটো সুধিছে, গোৱালপাৰাত কেইবাটাও লোকেশ্যন আইডেণ্টিফাই কৰি থোৱা আছে। সেই লোকেশ্যনকেইটা মই এতিয়া নামকেইটা নকওঁ, 12টামান লোকেশ্যন আইডেণ্টিফাই কৰি থোৱা আছে, য'ত উচ্ছেদ চলিব। কৃষ্ণাইৰ পাইকান, ভালুকডুবি, গোৱালপাৰাৰ চহৰৰ মাটিয়া চাৰ্কল, এইবিলাক বিভিন্ন অঞ্চলত জেগা আইডেণ্টিফাই কৰি থোৱা আছে। চৰকাৰ নতুন গঠন হোৱাৰ পিছত এই জেগা